غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي حديث الأخرى، اقرأوا القرآن لأنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan, nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe, ibu bapak, hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, mudah-mudahan beliau juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, gurée geutanyoe bersama Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông Kota Saih nyoe, beserta dengan jajaran hukum beliau. Lôn tuan lakée meu'ah Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati, dan juga kepada ketua pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang sangat lôn tuan hormati, dan juga kepada Bapak Camat yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe yang lôn tuan hormati, Bapak Ketua LPTQ se-Kecamatan Seunagan, Kabupaten yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe yang sangat lôn tuan hormati, dan juga kepada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Dan kepada bapak-bapak keuchik gampông-gampông tetangga yang ka hadir yang lôn tuan hormati, kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang yang ka hadir malam nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan kepada gurée teungku moderator acara yang ka geuhôi lôn tuan untuk dong dikeue bapak ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan bulan Ramadan, puasa, nuzulul Quran, atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb deungon hal nyan, ibu bapak, di dalam bumoe nyoe, dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, yang insya Allah di ateueh akan lôn tuan sampaikan ubena ileumé nyang saát nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadinya seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah, pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah lôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang nangét lôn tuan, jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe, jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah. Peu ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Nyang keudua, anyoe ibu bapak, lôn u gampông Saih nyoe, nyoe keuh nyoe phon sigoe. Nyoe phon, kadang malam nyoe keuneulheueh. Lagée nyan, kadang. Jadi, aléh kadang na penyampaian lôn tuan teuk ibu bapak, sebalik daripada nyang ka ibu bapak teupeue. Umpama meunoe, lôn peugah inoe teuk jeuet, nyang ibu bapak deungoe bak majelis taklim han jeuet. Atau nyang lôn sampaikan inoe teuk han jeuet, nyang ibu bapak deungoe bak gurée-gurée di gampông inoe jeuet. Nyoe kon ka meulawan lagée nyoe teuk, ya. Nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk ibu bapak, neutulông peusaheh lom bak gurée-gurée tanyoe nyang na di gampông nyoe. Tanyoe inoe na teungku imum, ada guru-guru kita yang lain, abu-abu kita. Kalau geukheun lé gobnyan teuk kon lagée nyan, lagée nyoe nyang beutôi. Harapan ulôn malam nyoe ibu bapak, neucok ata gobnyan, neutinggai ata ulôn. Karena beliau-beliau nyoe leubeh rasekh, leubeh alim, leubeh mengerti syariat ketimbang ulôn tuan. Kon jeuet meunan? Alhamdulillah. Nyoe ka, nyoe tamulai ju. Jah na peue tapreh lé. Nyoe poh 12 bék na lé manusia inoe. Beukabeh tawoe mandum. Puasa-puasa. Le mantong tinggai rumoh. Dah lé? Dah. Sebahagian daripada keistimewaan geutanyoe umat Nabi Muhammad nyoe Allah berikan dua hadiah. Jadi sebahagian daripada hadiah-hadiah yang Allah berikan kepada kita umat Nabi Muhammad yang tak pernah Allah berikan kepada umat Nabi yang lain, nyoe ibu bapak ada dua hal. Bahkan dua hadiah nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, Allah di dalam hadis qudsinya pernah berfirman kepada Nabi Musa. Geukheun meunoe lé Allah Taala, "Ya Musa, inni a'taitu ummatan Muhammadin nuraini." Ya Musa, inni a'taitu Muhammadan, inni a'taitu, Ulôn lôn jok dua boh cahaya kepada umat Nabi Muhammad, kai la yadurrahum dzulmatani, yang dua boh cahaya nyoe mampu menerangi dan menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Ya, inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini. Dua boh cahaya nyang lôn jok keu umat Muhammad, yang di mana dua boh cahaya nyoe kakak ibu, geukheun lé Allah Taala bak Nabi Musa, mampu menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Geutanyong lé Nabi Musa watée nyan, "Ma nurani ya Rabb? Apa dua cahaya yang Engkau berikan kepada umat Muhammad tak Kau berikan kepada umat yang lain?" Nurul Ramadan wa nurul Quran. Dua. Cahaya Ramadan dan cahaya Al-Quran. Nyoe dua. Bandua na bak tanyoe. Ma dzulmatani ya Rabb? Apa dua kegelapan yang di mana di kegelapan itu dua cahaya tadi mampu menerangi mereka? Geujaweueb lé Allah watée nyan bak Nabi Musa, "Dzulmatul qabri wa dzulmatul yaumal qiyamati." Dua. Dua boh kegelapan nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum. Gelapnya di alam barzakh, gelapnya nanti di alam akhirat. Yang mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa abang, yang tanyoe pasti akan menemui dua kegelapan ini nantinya. Adak beuteuga tanyoe, adak tanyoe malém, adak tanyoe hana jeuet sapeue, yang dua kegelapan ini tak memandang bulu, pasti kita akan menjumpainya. Jadi dua cahaya ka geupeusiap lé Allah untuk tanyoe supaya selamat di dua kegelapan nyoe. Cahaya Ramadan, cahaya Al-Quran, yang di mana nanti mampu menerangi, menjadi lampu bagi kita ketika sampai di alam barzakh dan di alam akhirat adanya. Jadi alam barzakhnya ibu bapak seupôt. Teungku ka pernah kutamong, Teungku, meunyoe ka kutamong peubuet lé inoe lom. Kon man lagée nyan. Itu kan khabariyah daripada Allah diberitahukan kepada Nabi, Nabi diberitahukan kepada sahabat, sahabat diberitahukan kepada para alim ulama, alim ulama memberitahukannya kepada kita. Alam barzakh nyoe ibu bapak, bék nyoe ulang-ulang tong, lôn ulang-ulang kaji mantong biu. Bék teubayang tanyoe alam barzakh nyan teumpat tanom manyét nyan. Teumpat tanom manyét itu bukan alam barzakh, itu pintu untuk menuju ke alam barzakh. Nyan, nyan mantong alam dunia. Kalau bak teumpat tanom manyét nyan berarti itu alam barzakh, urat drien di alam barzakh jih. Urat bau lam alam barzakh jih. Alam barzakh itu ibu bapak, itu di alam barzakh. Meunan. Jadi bék teubayang tanyoe kadang na sebagian lagée nyoe. Nyoe kon tabuka khilafiyah malam nyoe. Na seubahagian daripada tanyoe dan saudara tanyoe, kakak ibu, kadang teuk na peugah tasiram kubu, meukeupeu tasiram kubu tuleueng, kon lagée nyan. Kemudian malaikat Mungkar Nangkir hana. Jih nyoe, tanyoe nyang peucaya na Mungkar Nangkir peucaya ju. Nyang hana patéh, hana patéh ju. Tanyoe nyang galak siram kubu, siram ju. Nyang han siram kubu, han ju. Nyang bék peuke-peuke. Nyang lapan, lapan ju. Nyang 20, 20 ju. Akhirnya ni jih, supaya aman. Kalau bak ibadah tanyoe tameupake, bak amalan lagée nyoe tanyoe tameucang, nyang pok-pok jaroe syaitan. Nyang 20 peusalah nyang lapan, nyang lapan peusalah nyang 20, nyang khem soe, awak hana seumayang. Kan lagée nyan. Jadi kiban cit damai, udeb lagée nyan jih. Nyang lapan ketika selesai lapan pulang, witir kita di rumah kalau han di masjid. Nyang 20 lanjut. Man 20 awak agak treb biu. Kek je ki nyang na yo. Nah ya, itu dia. Jadi, tanyoe nyoe ibu bapak na Mungkar Nangkir di alam barzakh. Tempat ditanyanya oleh Mungkar Nangkir nanti di alam barzakh itu pada roh, bukan pada jasad. Roh yang akan ditanya. Di ketika roh tak mampu menjawab, bak watée nyan roh yang diazab, tubuh ikut merasakan. Ka meunan jih? Tubuh ikut merasakan. Sama lagée ibarat tanyoe lam lumpoe, ibu bapak. Meulumpoe ilét lé rimueng. Meulumpoe ilét lé rimueng nyoe jambo deuh takalon. Tapi até taplueng bak jambo nyan, até taplueng bak rumoh nyan, rumoh nyan pih plueng. Rimueng toe aju-aju. Nyan watée teungoh lagée nyan, nyang ditileb lé rimueng nyang lumpoe watée nyan rawan tanyoe. Tapi bak tuboh watée teumpat éh teurasa hék peue han? Teurasa ulu halah lé. Lagée nyan cit. Gét nyoe keu idéh. Di ketika seorang tidur, yang keluar rawannya. Di ketika seorang mati, yang keluar rohnya, nyawanya. Maka jih di ketika rawan meulumpoe ilét lé rimueng, tubuh ikut merasakan. Di ketika roh diazab oleh malaikat, maka tubuh yang ada di alam kubur juga ikut merasakan. Na takalon-kalon berita kakak ibu, ya kan? Kadang-kadang na 3 jeuem, 2 uroe barôh pula, kemudian dikueh balek, didapati mayat ketika itu sudah hancur lebur. Padahai meunyoe bak adat jih hana hanco nyang lagée nyan. 2016 dulu, pernah adik-adik, mungkin kadang na kalon-kalon bak HP, 2016 seorang anak SMA, 3 jam baru dikebumikan. Na peugah 6 jam baru dikebumikan, 6 jam. Orang tuanya tak puas dengan kematian anaknya, minta diotopsi. Bahwa pada bak watée nyan digali kembali, didapati mayat anaknya ketika itu muka ka baliang-baliang. Mata ka siblah saho, rot babah diteubiet darah, rot mata, rot geulinyueng. Ditanyakan ketika itu, "Apa amal umat anakmu ini? Peue peubuet jih keu lagée nyoe teuanco?" Watée nyan nyang na jawaban dari orang tuanya apa? "Aneuk lôn tak pernah melakukan salat lima waktu." Nyoe jeuet keu pelajaran bagi adik-adik lôn tuan. Bék awak nyoe pike muda, awak nyoe hana maté. Hana yo malaikat nyoe teuga tu. Betapa banyak teman-teman kita yang di bawah, di atas dan sebaya dengan kita telah lebih dulu kembali kepada Allah. Bagaimana nasib mereka sekarang? Maka persiapkan diri kalian. Seumayang awak nyoe bék tinggai. Hanya jih. Dah ya. Kemudian di alam barzakh nyan singoh watée geuazeueb na pat bantu. Han. Sama lagée lam lumpoe. Ai nyan tapula kon toto, teungku, dan nama kon toto, teungku. Ilôn na macik lôn inan, teuk lôn lakée bantuan macik lôn. Hana bisa. Nafsi-nafsi. Sama lagée lam lumpoe. Lakoe nyoe bak binéh. Tanyoe inoe bak binéh nyoe. Tanyoe meulumpoe ilét lé rimueng. Lakoe nyoe bisa ibantu nyoe. Han. Talakée-lakée tulông bak lakoe nyoe jih. Brr, itu gogo. Nyang mangat kok yue tumbak éh tapeutroe ni. Lagée nyoe keu idéh. Akhirnya tu gambarannya. Makanya lagée nyoe. Nyang peucaya-peucaya ju, nyang hana-hana ju. Nyang tiram-tiram ju, nyang hana-hana ju. Akhirnya jih. Dan siram nyan kon tapeuleupie ureueng lam kubu. Nyan tafaul. Air di mana air ini mampu peuleupie ureueng nyang teungoh seuuem, maka ngon ie. Ie nyoe mampu dipeupuléh grah ureueng nyang teungoh grah, ngon ie. Kemudian air ini mampu, yaitu meringankan atau menghilangkan panas daripada badan. Watée tamanoe, maka ngon ie. Saqallahu sarahu, barrallahu muzja'ahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa maswahu birahmatika ya arhamar rahimin. Tasiram kubu. Nyan doa jih. Nyang mak tanyoe, saqallahu saraha wa barrallahu muzja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Kan lagée nyan. Lôn hana carông doa nyan kiban teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Seulaweuet pih hana gét paih teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pih hana jeuet teungku. Bék lé jak. Cit hana reuncana. Hana jih. Itu kan? Jadi alam barzakh itu gelap. Yang akan menjadi penerang nanti siapa? Ramadan dan Al-Qur'an. Akhirat juga gelap. Yang akan menjadi penerang juga Al-Quran dan Ramadan. Ramadan nyoe ibu bapak geupeuwajéb bak tanyoe lé Allah berpuasa. Geupeuwajéb puasa bak tanyoe dan pahala dilipat gandakan oleh Allah. Yang di mana umat terdahulu bukan pada bulan Ramadan diwajibkan puasa. Umat Nabi Muhammad nyoe ubit-ubit, maka dilipat gandakan pahalanya. Meuulang kali lôn sampaikan, kalau tapeubanding amal tanyoe umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi nyang dilée, sungguh jauh panggang daripada api. Jiôh, awak nyoe dilée na nyang 500 thon ibadah, tanyoe cuma 30 tahun, nyang pih lé lap 15. Lé lap 15, wéh weueh 10, tinggai 5. Nyang keu 5 thon. Nyoe 5 thon bagaimana caranya bisa mengungguli daripada amal ibadah umat yang terdahulu? Maka Allah titipkan Ramadan kepada kita. Ramadan yang penuh rahmat, Ramadan yang penuh berkah, Ramadan yang penuh dengan maghfirah, ampunan daripada Allah. Maka sangat celakalah bagi kita umat Nabi Muhammad yang tak mengambil kesempatan di bulan Ramadan untuk mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, geupeuwajéb tanyoe puasa. Puasa nyoe seubeutôi kon untuk akhirat mantong, untuk tuboh óh cit. 11 buleuen, 11 bulan, pruet tanyoe nyoe hantom pernah ipiôh, digiléng sabe nyan. Untuk istirahat tuboh. Puasa tanyoe sibuleuen, siang harinya kalian berpuasa, malam harinya tutoh peue-peue nyang jeuet lom. Cuman hari untuk mengistirahatkan anggota tubuh. Bék jiôh lôn peugah di, tabeurangkat dari inoe ngon moto keudeh u Banda, trok u Paték pajoh bu jih tapeuleupi meusén moto biu. Nyang beusoe. Meunyoe pruet 11 buleuen na ipiôh-piôh. Nyan. Kot masin inan, karéng inan, jengkol taculok keunan, dumpeue keunan, boh drien putéh keunan, nyang lubah pih keunan, boh peuték pih hana kureueng. Nyang keu nyan buet. Jadi maka, ureuëng nyang hana berpuasa pada dasarnya mereka tak sayang kepada diri mereka. Ada. Kemudian, puasa nyoe rahasia. Amal yang paling rahasia yang tahu di antara seorang abdun dan rabbunnya, nyang keu puasa. Meunyoe seumayang ituri lé gob, tarawih ikalon lé gob, seudeukah iteupeue lé gob, zikir orang tahu, tawajoh gob dikalon, kemudian tabantu gob, gob muphom. Tapi puasa soe nyang teupeue tanyoe puasa ngon hana puasa? Nyoe seubahagian daripada tanyoe nyang hadir malam nyoe di ketika siang hari. Na seubahagian tanyoe kadang hana puasa, tapi hana soe teupeue bahwa tanyoe hana puasa, tok tanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lakoe-lakoe awak nyoe kakak, ibu, bék awak nyoe pike kadang teuk woe rumoh leumoh-leumoh ka teuntée puasa, gohlom teuntée. Kadang ka sép troe. Jak u blang. Itanyoe lam puasa nyoe na musém iblang? Hana? Alhamdulillah. Na. Nyoe musém iblang lam puasa ramé gok tumbok puasa. Watée uroe jak hana imé ie. Malam jak intat. Peungalaman teungku awak nyoe peugah. Intat ju peuduek binéh ateueng. Enteuk lheueh seumula, lheueh seumeukoh, lheueh jéh, lheueh nyoe duek siat, tarék ju ngon silang lagée tarék bensin. Nah, salin bensin. Leumoh tanyoe trok u rumoh. Deuh takalon trok u rumoh leumoh, gohlom teuntée. Tapi bagi ureuëng nyang berpuasa, cuba kalon. Tanyoe tinggai sidroe di rumoh. tinggal seorang diri di rumah, tak ada yang menengok. Makanan masih ada, lam kulkas na ie, namun watée nyan hana tajieb, pakon? Terasa batin kita ketika itu bahwa kita sedang dikontrol oleh Allah. Amal puasa nyoe, adik lôn tuan ban bandum, abang ibu, salah saboh amalan yang dapat menyampaikan batin kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padit ramé. Nyoe ibu-ibu kalau meubuka hana soe teupeue. Awak nyoe meu'en bak dapu. Tapi hana awak nyoe meubuka. Pakon? Karena berkeyakinan dan beriktikad kuat untuk melaksanakan perintah Allah. Allah geuteupeue, maka tanyoe watée nyan han tameubuka. Sebab kapasitas yang paling mudah untuk meubuka inong. Iji meu'en bak dapu. Ngon di ujoe-ujoe kuah nyan trôi. Hana tateupeue. Kalau kamoe agam meukarat meubuka. Ha kan? Tanyoe hantom di rumoh, tawoe u rumoh, ulai dari rumoh, dong bak dapu, dong bak dapu, u rumoh, takalon jih, takalon nyoe. Nyoe bék ureuëng laén, aneuëk tanyoe curiga bak tanyoe. Nyoe peue ka ayah lét lok that keuneuk ijép ie ka dah. Ha kan? Meukarat tanyoe meubuka. Apalagi nyang piep ruko. Piep ruko. Tanyoe kan han ék tatem lam puasa kon ruko. Tapi ruko itu biasa. Taot iro idong. Meukarat. Tapi kadang-kadang tanyoe han tameubuka, bang, tak lain karena terasa di batin kita. Bék, oh, teuplah tujoh, bé jalan tanyoe, lhèe ribèe thon, baliang tajak. Meutumèt ukeue. Hai dah, ha. Maka ingat singoh, nyoe lôn nasi malam nyoe, lôn nasi. Apabila singoh tanyoe trok bak binéh jeumatan Siratal Mustaqim, hana deuh takalon jeumatan, hana peue lé raba-raba ngon gaki. Hana peue tanyong-tanyong bak lôn makcik, entah toh jeumatan na makcik. Hana payah tanyong lé, ya. Tanyong lôn makcik, makcik deuh jeumatan beuh hana makcik. Hana pi. Mat jaroe makcik, jak makcik, grop ju. Cit ka jatah pun warga. Hana peue raba-raba lé ngon gaki. 3000 tahun. Namun, ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, itu. Orang yang berpuasa tak bertemu nantinya dengan yang namanya, yaitu Siratal Mustaqim. Dan puasa yang tapeubuet, bang, kakak ibu, nyoe mampu menyelamatkan seseorang hamba daripada neraka Allah. "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Barang siapa yang berpuasa ikhlas karena Allah, penuh dengan keyakinan, tanpa ada unsur paksaan, kon karena lôn kici, kon karena lôn lakoe, kon karena lôn meulintée, kon karena malée bak mertua, kon karena malée bak meulintée. Nyoe biasa tanyoe, bang. Tanyoe kadang adék hantom tapuasa, keubeutulan meukawen ngon aneuk teungku, bék hana mangat, ya, tanyoe puasa sigoe. Kadang enteuk bang teungku teuma meulintée tanyoe, tanyoe nangka nyoe cit hantom tapuasa, nyoe bék hana mangat, teungku enteuk khutubah Jumat, nyoe tuan hana puasa, nyoe bah keu lôn puasa, bék hana mangat. Kon puasa nyang hana mangat nyoe, tapi ikhlas karena Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi, Allah ampuni dosanya yang terdahulu, walau dosanya sebanyak buih di lautan. Na cerita saboh teuk. Na cerita dong malam nyoe lam puasa, oh, pandai dah. Tu peuteungeut-teungeut dong. Ada satu riwayat daripada Imam Ibnu Mas'ud. Singoh di uroe kiamat, abang, adik, kakak, ibu, tanyoe geupeugumpôi lé Allah Taala lagée nyoe. Tapi ramé lom. Dari kota Saih, dari gampông tetangga, gampông jih, gampông-gampông laén ramé tanyoe lagée nyoe. Nyan nyang geupeugumpôi lé Allah, ya, cit ka jatah tamong nuraka, ya. Cit ka jatah. Cit ka pasti real penghuni neraka. Talakée tanyoe singoh bék keu meugumpôi inan. Meunyoe 'oh inan ho tajak. Ya kan? Kon ka geupeugumpôi lagée nyan. Gumpôi. Watée nyan keuneuk dihalau oleh malaikat ke dalam neraka ketika itu, Allah berfirman kepada malaikat, "Preh ilée. Tunggu dulu." "Gét, ya Allah." Baru geuhôi nan akan dipanggil oleh Allah orang-orang yang dikehendaki. Tapi ingat, hana mandum. Mudah-mudahan tanyoe singoh kakak, abang, adik adalah bagian daripada orang yang dipanggil namanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Geuhôi lé Allah Taala. Pulan binti Pulen dari Kuta Saih jak keunoe. Tapi cit ka dipeureulée tamong peugah. Cit ka jatah. Harapan cit hana lé. Lagée keunong sweeping. Pajak maté. Plak cit dah mungkin untung ka hana lé. Eh kan? Si Pat kamoe that. Kon nyan teuingat tanyoe, cit ka tateupeue tanyoe salah. Nyan singoh lagèe nyan cit. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen dari Kuta Saih jak ukeue. Watèe nyan bergetar tubuh kita bila nama kita yang dipanggil. Latih jih kana nyang na paling. Seulamat jih kana, jak ju lé. Lagèe hui BLT. Meunyoe hui BLT kon seunang até tanyoe. Meunyoe hui beudamong nuraka, mangkon santiang dak buet. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen nyang inong jak ukeue. Jak dalam keadaan menunduk kita ketika itu, malu kita kepada Allah. Malaikat, kheun Allah Taala, "Na kamoe, ya Allah, serahkan catatan amalnya." Jok catatan amal bak tanyoe. Malaikat cit ka geuligamen dak tanyoe. Gingeun dak malaikat tanyoe. Mak. Dan tacok catatan amal dengan tangan yang bergetar ketika itu kita tengok. "Wahai hamba Lôn," kheun lé Allah Taala, "na Lôn, ya Allah." Ah, cuba kalon lé amal gata. Takalon, apa takalon, mirah mandum. Boh pisang wak gob na 18 boh mu lama ui nyoe ho goi tuli. Suluk gob bak nun sigit nyan lôn cit tukang pu, ya Allah. Geuret nyan nyoe ho na cit bak becak tipula di nyoe ho cit goi tuli. Ya Allah. Teuma nung peunyatit. Geukheun lé Allah Taala. Ka lheueh takalon hamba Lôn? Ka lheueh, ya Allah. Ujoe baca. Meuteun napah nyoe deh. Alang nyoe tabaca. Boh pisang gob nyan, rumpok pisang cit likot nyoe. Kon dua gob keunong teunak nyoe. Allah, ya Tuhanku, meunyoe nyoe hana lôn teujeuet baca, ya Allah. Malèe lôn, ya Allah. Malèe lôn, ya Allah. Geuseuôt lé malaikat watèe nyan. Di donya nyan hana malèe kah? Nyoe malèe kah nyoe? Takheun tajak malaikat di donya nyan malèe cit maka lôn cok pisang watèe meugreb nyan. Na lé rumpok lampu. Baca keu lé malaikat. Malèe lôn, ya Allah. Baca keu lé malaikat. Tanyoe hana peduli lé malaikat watèe nyan. Teumpat meungadu nyoe Allah. Malèe lôn, ya Allah. Malèe lôn, ya Allah. Malèe lôn, ya Allah. Nyan mantong takheun. Watèe nyan geukheun lé Allah Taala watèe nyan peue? Wahai hamba Lôn, ya abdi, wahai hamba Lôn, ci takalon sigoe dalam catatan amal gata, peue na nyang peunoh tapeubuet. Tapeuriksa deh. Meunyoe istilah Android, tatarik, tatarik. Lagèe bon ni, lagèe bon. Tarik, ju hana mirah, di lam, hana malah. Akhé ka trép-trép tatarik, deuh keuh inan na ponten 10 nyang warna hijau. Puasa Ramadan tak pernah kita tinggalkan. Puasa Ramadan, oh, peunoh mandum, ya Allah. Ayo tu, ya. Kheun Allah Taala teh. Benar kau penuh puasa Ramadan? Peunoh. Kalau Ramadan peunoh tapuasa meutuwah, nyang laén baca nguati, nyang nyan tong baca beuteuga. Apa lapang nak nyoe? Mulai tabaca watèe. Boh pisang nyoe, nyoe, nyan dalam amlo mu, lôn ganjong, mazun tuluk, nyoe, muteki, nyoe, nyan lôn tuka, jam, na rantang, lôn puang, nyan lôn tang tibulan, nyan si dua boh, kemudian grek nyoe, nyan lôn tukang puang, inong tijih, nyan lôn tukang peukaru, nyan. Puasa peunoh mandum. Habéh tabaca. Ka habéh hamba Lôn, kheun Allah Taala. Ka, ya Allah. Udkhuluha bisalamin aminin. Bergetar jiwa kita ketika itu. Udkhuluha bisalamin aminin, salamun qaulan mir rabbir rahim. Tamong ke dalam surga kemesraan dan keselamatan. Selamat engkau mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Tamong lam syurga. Teutangah watèe, watèe geukheun lé Allah Taala tamong dalam syurga, malaikat protes watèe nyan. Ya Allah, na cocok rasa lôn dalam syurga, ya Allah. Pakon na cocok? Di kuta saih nyang kulueng-lueng nyang keji. Usan tiang akai. Ata gob pantang meudi. Inong gob pantang meudi. Nyang keji. Oh, kheun Allah Taala. Malaikat, Lôn peuampon desya jih malaikat, karena sudah cukup kubakar tubuhnya dulu di dunia dengan panasnya Ramadan, yaitu dia mau berpuasa, panasnya kehausan dan kelaparan. Karena ék diteundeuk, dia menghargai Ramadan. Ureuëng laén dijép ié jih diteun, lam keadaan keureuja watée nyan, dalam keadaan kerongkongannya kering, dia mampu menahan. Hari ini kuharamkan neraka untuk menyentuh tubuhnya. Tamong meutuah dalam syurga. Kheun lé malaikat, "Rayeuk that nikmat gata, ya Allah, kepada umat Muhammad. Gata hana teupeue, lôn nyang leubeh teupeue lam keadaan hamba lôn. Masuk, wahai hambaku, masuk." Inan geutanyoe watée geuyue tamong, na tapeuduli gob laén? Ha? Nyoe tanyoe inong nyang geuyue tamong watée nyan, na lakoe lé tanyoe? Ha? Ihôi tanyoe lé lakoe nyoe, geuhôi lé lakoe nyoe. Mai nyoe ho lôn. Nyoe lôn paki, paki-paki nyang gét ju inan. Hana soe, hana soe keu meutanggong nuraka ka. Oh, lakoe lôn sayang keu lôn teungku. Lakoe lôn seuhidup seumati ngon lôn, inong lôn sayang keu lôn teungku. Sayang di donya. Di akhirat na hana lé sayang. Putôh gaséh sayang sidroe mak keu aneuk, sidroe aneuk keu mak. Putôh gaséh sayang sidroe lakoe keu peurumoh, sidroe peurumoh keu lakoe. Putôh nafsi-nafsi kita di sana nantinya. Maka karena demikian, puasa Ramadan ternyata mampu, iwa ban bandum, menyelamatkan seorang hamba. Oh, berarti teungku, mangat dah lagée nyan. Tapuasa-puasa nyoe, tagot tasampoe ju. Geunyoe deh, nyang geuhôi singoh kon hana mandum. Kadang lam kawan nyoe meusidroe hana. Aduh, nyoe hana mandum. Cuman keuneuk geupeudeuh lé Allah melalui Nabi kita bak watée nyan bak tanyoe umat. Keupeue? Bahwa Ramadan luar biasa fadilahnya. Puasa di Ramadan mampu menyelamatkan seseorang. Kemudian puasa lam bulan Ramadan nyoe kakak ibu dan tuan bandum, puasa nyang seb syarat ngon rukun. Hana bisa teundeuk ngon grah mantong. Tanyoe na ni. Hai kan? Pertama niat, menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Na peue ni? Na peue ni? Ni. Ya. Nawaitu sauma syahri Ramadan, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Kamoe na ya Ramadana bagi dulu. Ramadana, Ramadana ju. Ramadani, Ramadani ju. Ya kan? Nyang bék tagabong dua-dua, Ramadhanani. Lagée Maulud ngon Maulid. Tanyoe na nyang peugah khanuri Maulud, na nyang peugah khanuri Maulid. Na Maulid, na nyang peugah Maulud. Toh nyang beutôi, bandua beutôi. Nyang bék tagabong, Mauliud. Nyan nyang hanjeuet. Maulid, Maulid, Maulud. Kemudian, menjaga diri daripada membatalkan puasa. Nyang membatalkan puasa, ya, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, nyoe hidung, rongga terbukanya hidung, geulinyueng, babah, waboh tiyu, makanya meureundam lam buleuen puasa hanjeuet, bateue puasa. Beda keumarom, keulambak, na teubiet-teubiet. Leupie na teungku mangat teungku. Apa hal mangat i tamong ju. Nah, ya kan? Memasukkan sesuatu itu hana mesti makanan, tak mesti air. Peue mantong nyang tapeutamong nyang berbentuk benda, tetap batal puasa kita. Contoh. Hana, mari ku contoh. Bék, bék aku, ah. Ayo dah. Tacok purih sini. Purih. Purih, purih. Puris. Purih. Cok purih. Tanyoe hana buet laén uroe-uroe. Cok uroe hana buet laén, takurek-kurek keu idong ngon purih, tajulok-julok. Takurek. Nyang kiban, bateue puasa. Batal puasa. Meuhana droe teungku, cit memang untuk kon untuk droe. Inan kon masalah droe, memasukkan batal. Oh, berarti hana takurek idong teungku. Hanjeuet. Berarti ai idong bak inan, bék cit. Cit lagée cit. Enteuk bék enteuk kan pada deungoe surah gurée hanjeuet kurek idong. Memasukkan sesuatu itu pada rongga terbuka itu membatalkan puasa. Nyoe ka ijo inoe. Jak bak keudè. Umbang nyang dua boh, kemudian beukamak siôn, macam pli lé leubeh. Keu lé umpah keudè ijo urat ka? Puasa, puasa. Ai, puasa. Di bubrang nyan. Iji kon lagée nyan. Meunyoe na inoe ti, ci. Nyang hanjeuet tapeutamong jaroe, tapeutamong sesuatu sampai ke batasan khaisyum. Nyoe pangkal hidung. Meunyoe inoe buet. Islam itu bersih, mengajarkan penganutnya bersih. Bahkan dalam agama tanyoe, bang, nyoe meuulang-ulang lôn sampaikan. Kon na istilah tanyoe kan, disunatkan bagi kita bersiwak, sikat gigi. Sebahagian daripada fadilah sikat gigi nyoe memudahkan roh keluar daripada jasad. Ketika tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat tanyoe gleh, meunyoe watée nyan geucabot nyawöng tanyoe lé Allah, adék abang lôn ban bandum, mudah roh itu keluar daripada jasad. Lagi sekali go, wie upeugleh. Tanyoe umat Islam hana geubi manoe lhée uroe sigoe. Pakri cit dak jeuet kalau bisa manoe tanyoe nyan dak jeuet kalau bisa siuroe dua goe. Minimal sehari sekali. Beuna manoe. Kon timang dak bée nyoe. Lagée nyan jih, bajée gantoe-gantoe, nyoe lagée ibu-ibu. Daster dari bak dapu, seupôt ka jeuet gantoe. Bék ngon nyan keu laju. Oh, itik ngon nyan, ngon nyan bak dapu. Até teumpat ih ngon nyan. Nyang peugah lé lakoe lé pakon lakoe lé telak dak iwoe. Ma peue han telak, bée baneng. Nyan beugreh dak nyoe. Alah ka tuha-tuha, peue beugreh dak tu ka tuha-tuha. Sabab ka tuha nyan keuh beugreh. Dang-dang ipeugreh lé awak jih. Iji beugreh dak nyoe. Kon tu masalah peue laén supaya mudah roh keluar daripada, sabab nyawöng tanyoe bang han teuntée pajan diteubiet kakak. Tak tahu kita kapan malaikat mencabut roh kita. Hana geupeugah lé malaikat, "Poh 12 nyoe, boh, kita siap kah poh 12?" Oh, hana. Pajan galak malaikat, pajan geupeurintahkan lé Allah, inan geucabut. Maka usahakan posisi kita dalam keadaan bersih. Pakaian beugleh, teumpat éh beugleh. Kadang inan meulinggai tanyoe bantai ya sigogo adé. Bék ka leupie geudaé nyan. Adé, ka malée ta adé nunggu. Kon seribu pulau lé nunggu. Cit bantai nyan ka jeuet keu pulau nunggu kiban. Adé ju, peue malée? Adé ju. Adé keu rumoh. Ikalon lé gob nunggu, i gob lagée nyan cit bantai bui kalon. Meugurak ai kalon. Adé ju, péh-péh dong gob penyampu, péh-péh. Iji bersih nyoe bukan mesti baru, tidak. Bersih itu bukan mesti baru. Mangat taék. Nyoe malam ujeuen, uroe na uroe, péh-péh ju bantai na. Wan cu dak bantai ni, ikheun lé gob umpama jih. Laén dak bentuk bantai kah? Bantai kah gét dah? Apa ya peugah bantai nyoe? Tanyoe hana peue tapeutimang tak gob kat lam donya nyoe. Nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum. Tanyoe sidroe peumimpin, hana peue tapeutimang tak gob. Kebijakan nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe hana mandum ureuëng teurimong. Asaikan kebijakan dan peue nyang tapeubuet nyoe real, halal dalam pandangan Allah, peujak aju. Jadi nyan jih, meunyoe tapeutimang ureuëng ramé beupaih mandum ngon tanyoe, sampai kiamat hana paih, sampai kiamat tak benar-benar. Kheun gob nyoe cit hana tom pre tanyoe. Nyan mesti digarisbawahi supaya kita nanti hana beungéh-beungéh watée kheun lé gob. Ka tatem peugét lagée nyoe le tak peukheun ayah ya. Hana peue teubiet nyoe haba nyang teuma-teuma. Gét nyan jih. Kan kebanyakan, cuba kalon. Gét ipeugét, tanyoe hana jeuet gét takalon. Nyoe umpama jidroe peuratur desa ipeugét jalan keunoe bak kuburan supaya bék meusireuk gob mé keu ronda, sabab na padit droe keu ronda rot. Nyan pih hana beureh keu peue kuburan nè, keu na jalan ulang keudeh mangat di mangat di. Cit hana beureh-beureh nyan. Kiban cit, meunyoe na nyan, boh-boh ju. Kajak han ka biôh. Enggak ya. Asai nyan real, haleue, hana meusangkot tanyoe ngon huköm Allah nyang dinamakan nanti dengan haram. Ka jeuet na, peujak ju. Jokowi, cuba kalon. Lheueh peue-peue takheun keu Jokowi, ya kan? Ijo BBB dia takheun keu Jokowi. BLT sampôh ju. Nyan pat talakée meu'ah Jokowi. Angai nyoe ingat, kalian yang ingin ngomong-ngomong untuk Jokowi, ka jeuet piôh. Oh, Teungku, Jokowi Teungku hana jih. Prabowo Teungku kon jih. Anies Teungku rab-rab oh. Bék takheun. Adak dipo ibabah takheun bak gaki limong inoe keu Jokowi deh. Yang perubahan juga tidak ada. Hana, maka tanyoe kon, Bang. Cuba peurati, kita penonton lebih pandai daripada pemain. Rata-rata. Tanyoe penonton, Ronaldo tapeupeuah. Ronaldo tapeubodoh. Padahai jih bak ateueh teumpat éh main bola. Tanyoe nyang nonton tamat bola. Kopor, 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 sampoh. Kan? Tantang tanyoe. Lagèe nyan cit keu gob nyang di ateueh tanyoe. Taprotes macam tu kebijakan tak beres, macam tu gajah buta. Ingatlah, kalaulah seandainya Allah geupeuduek tanyoe bak posisi presiden jinoe, bang, yakin keu awak nyoe, hana trok lhèe buleuen lé sana, dibungkôh ipatola kota geureuloh gampông. Kamoe lolo kanji, peue lam? Hai tapike tanyoe. Maka karena demikian, peuteun bacut, peuteun. Dan hana peue tapeutimang takheun gob. Lanjut, gèt tapeubuet keunong kheun. Maka nyoe, gurèe Teungku Imum, peraturan masjid, kemudian ada teungku-teungku di gampông, gèt tapeubuet keunong kheun, hana gèt peue lom, itanyoe nyoe ateueh nan gèt peubuet ju, ikheun-ikheun lé. Cit lagèe nyan jih. Itanyoe gèt tapeubuet keunong kheun, nyang hana gèt peue lom. Bèk keupeulaén tapeugah. Cuba peurati tanyoe. Nyang na aneuk keunong kheun, nyang hana aneuk pih labèk cit keunong kheun. 10 thôn tameukawen. Hana aneuk, nyang keunong kheun na. Lé sanggong tipi. Lôn rasa lôn laku ya napah. Kan tapeuubat. Igoh lé tuho-tuho ya peuubat. Nyan nyang hana aneuk keunong kheun, nyang ramè pih keunong kheun, ban lheueh kalon. Eh kan? Hana tatuho kese ya. Tanyoe nyang yakin takeureuja, bak kantô takeureuja, lam blang tatron jak u gunong kuah meucampli pih, nyang pih keunong kheun, oi karat. Oi karat, uroe malam na itu meupiôh. Nyang tanyoe hana keureuja pih keunong kheun. Beu-o sampoe ka. Pakai tiot ka. Maka jih, untuk tapeutimang gob, hana tapeutimang. Lanjut ini. Akhirnya, Luqmanul Hakim pernah mengajarkan anak beliau mè ngon guda. Watèe nyan kheun lé Luqmanul Hakim takalon peukateun ureueng nyoe, mangat ka teupeue kiban tapeutimang manusia. Mat guda beurangkat dua-dua. Guda jak keudroe-droe, kemudian aneuk blah jih, Luqmanul Hakim blah nyoe jak. Meurumpok kawan ramé, peue peugah lé awak nyan? Ijih meunyoe na kendaraan paké, bèk bodoh tanyoe. Paké, mubazir na. Ma wajar, wajar. Ureueng peugah lagèe nyan wajar. Lagèe contoh tanyoe kakak abang. Na ureueng tulak Honda, itulak ju na dari simpang, itulak ju ateueh. Tatanyong, "Abéh minyeuk bang?" "Hana." "Bocok?" "Hana cit." "Reuloh bang?" "Hana." "Hana saboh bang Honda?" "Cok." "Apa kon cit bang tulak bang? Galak-galak lôn." Nyan peue teubiet lam pikiran nyoe? Kok ak dah kena? Nyek-nyek dak yum. Nyang keu nyan cit, guda na. Hana ék, maka pandangan bak laén. Bodoh. Na kalon na, berarti hana taék, salah tanyoe. Jadi kiban cit ya, ka ék ka ilèe. Ya tukang mi. Meurumpok lam kawan ramé lom, peue kheun lé ureueng ramé tadi. Oh, aneuk na akai. Ka peudiyeu ureueng tuha tukang tarék guda. Padahai ka ureueng tuha ka peuék keunan ka muda dah. Keunoe lagi, na ka deungoe aneuk? Na ya. Jadi ya, ka tron kah ya, ék ya. Ék ayah na. Mè lam kawan ramé lom. Trok na peue kheun, han keuweueh bak aneuk tayue tarék. Kon tanyoe keu ayah tukang tarék. Nyoe tanyoe ma nyang tuha tarék keunan, tanyoe tarék aneuk yue ék keunan, sayang tanyoe aneuk miet nyoe. Mana kena kalau mana? Nah, kah ék salah, yah ék salah. Hana taék pih hana beutôi. Kiban cit yah taék dua-dua man. Ék dua-dua. Lewat lah. Peue kheun lewat nyan? Hana perasaan weh. Nyang macam ka balieng guda bak ijak dua awak nyoe peudiang nyan. Cok kesimpulan inoe peue, peue mantong nyang tapeubuet teutap tak benar. Tanyoe nyoe bang kon, na lhèe boh bang nyang han tapernah sunyi daripada kehidupan tanyoe lam donya nyoe. Kheun gob nyang lagèe bunoe. Nyang keudua, udép maté. Meunyoe ka udép maté, meunyoe ka maté udép. Nyang antara dua hana pernah dekat pada nyoe. Hana ureueng antara udép ngon maté hana. Hantom tadeungoe bak gob pih. Na ureueng musibah di bunoe. Jadi kiban musibah, oh, hancu. Seulamat. Amphon, nyang sidroe ai mumet hana, diseungab han. Meunyoe maté, iseungab. Meunyoe mumet udeb, nyoe iseungab han, imumet han. Peue teubayang lam udeb nyoe? Meunyoe maté iseungab, nyoe iseungab pih han. Ti udeb. Meunyoe udeb ti mumet, nyoe imumet pih hana cit. Hana, meunyoe kon udeb maté, meunyoe kon maté udeb, di antara dua nyan hana. Nyang keu lhèe, susah seunang. Susah seunang hana pajan lheueh daripada tanyoe, bang. Meunyoe kon susah seunang, tapi kebanyakan susah daripada, le péng susah cit. Hana péng leubeh susah, jok peurati. Nyang hana péng susah bak mita péng. Nyang ka le that péng susah malah kon nyoe cek gob. Meuka ék-ék moto ai teubiet woe teungoh malam, maka meupikiran cit nyoe HP ka mulai digunci, maka bereh. WA bagah-bagah hai sampoe, ya ka pikiran cit nyoe. Dumpeue. Nyoe makai dua ini, ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tak akan, tiga ini tak akan pernah lepas daripada kita. Maka karena demikian, adé bantai nyoe adé ju, adé ju, peue ikèe gob keu nyoe. Tanyoe péh-péh ju buet nyoe, péh ju. Ijo dah macam ikah kena ijo ka éh nyoe. Kupéh ngon jumoh kah tu. Péh ju, bèk peduli. Nyang pokok mangat tai. Tilam sigoe-goe adé. Supaya glé. Nyoe hana damong lam kama awak nyoe kon buka-buka aib keu. Nyang keulumbu kon, sigoe-goe reundang ngon su bèk seulama jeuet jih na tilam. Nyamok ka beuo idong nyan. Dan yub teumpat ih tanyoe peuglé. Ka tabiat tanyoe aneuk ureueng Aceh adék abang kakak. Dumpeue yub teumpat ih, beutôi kan? Guni leubeh yub teumpat ih. Beusoe tot leumah keunan taculok. Lam keunan tapasoe. Ya Allah, cuan bui keunan, cuan kamaloyang keunan. Teumeulinggai tanyoe siteungoh maté ma bak ipeukeumah igoe teumpat ih nyoe. Teungoh bèk dilèe nyan. Pinah bak dapu, boh gudang aséng, pinah bak keu glé. Keupeue glé? Agar di ketika umpamanya bak watèe nyan teungeut tanyoe nyan, nyan yang terakhir kita di dunia, maka roh kita keluar dalam keadaan muda. Geuh nyan iji. Maka ibu bapak teman mandum yang dimuliakan oleh Allah, di dalam Islam lam berpuasa tanyoe geuyue beugleh. Kon makna jih kurek idong hanjeuet ék idong bah keuinan kon. Nyang ék idong ti, ék geulinyueng ti. Geuh nyan. Kemudian tu, Teungku, na ipeugah-peugah lé gob, Teungku, tacom-com aneuk miet bateue puasa, Teungku. Oh, Teungku. Hana. Jambek mai, hana. Aneuk ni bateue, ma, ting dau. Hana bateue puasa tanyoe. Jadi Khalifah Saidina Umar pernah lewat, seorang sahabat bertanya kepada Khalifah, muda mantong, badan gak, ban meugawe. "Ya Khalifah, lam buleuen Ramadhan, oh Khalifah, meunyoe lôn com inong lôn jeuet Khalifah?" "Hanjeuet. Hanjeuet." Kon lôn tanyong gét-gét, bukan mana kenyang tu. Cit lagèe nyan, hanjeuet. Kon hanjeuet, ka hanjeuet, kon duek nyan. Lewat ureueng tuha sidroe, nyang umu 65 bateue. "Ya Khalifah. Nyoe lôn com inong lam puasa jeuet Khalifah?" "Jeuet, jeuet. Jeuet, jeuet, hana masalah." Meubeungèh aneuk muda meunan. Lôn bukan jeuet. Nek apa bukan jeuet? Kini Khalifah, ka teungoh pilih. Nyan ka teungoh nyoe. Nyoe hana adé Islam lagèe nyan. Ilôn ureueng nyan ureueng. Inong lôn ureueng, inong nyan ureueng jih. Pakon nyan jeuet lôn jeuet. Aneuk muda, ikah mantong teuga. Ikah mantong kuat. Hana bisa. Dak jeuet kah beda toh rumoh. Nyoe lam puasa dak jeuet bèk kawoe rumoh woe. Tengok muka kawoe. Teuntèe di rumoh nyoe ka tuha, dak dokto na nama dali, dak na nama dali, bukan tuha, apa dah. Muphom ha? Muphom Khalifah. Nyang keu? Oke nyan. Jadi makai tacom kuah. Kon na tatarik-tarik sigoe-goe. Bagi orang tak berkepentingan makruh hukumnya. Kon na? Nah. Kan? Bagi ibu sigoe-goe jeuet, bagi kamoe agam hanjeuet. Makruh. Bèk tajak bak dapu tanyoe, "Yo mak, ai, tarik." Hanjeuet tanyoe. Sama lagèe rasa kuah, rasa gulé. Tarasa kuah jeuet teungku, jeuet nyang bèk jieb kuah. Sebab nyoe, Teungoh saboh kan bak ujong lidah. Cut lam ludah. Habéh lam ludah. Inong boleh. Pakon? Karena berkepentingan pada bak watée nyan dimasak beu teupeue rasa. Tanyoe lakoe tom bak dapu, tom lôn ujoe kuah. Jeuet? Bék. Pakon? Makruh hukumnya. Hana berkepentingan tanyoe jak ujoe kuah keunan. Nah, geuh nyan. Maka inong, cuh ludah. Habéh merasa keueung. Keueung yang terasa bak rukung tak membuat puasa kita batal. Karena itu zuk rasa. Geuh nyan jih. Bék eunteuk keueung nyan pih bateue, ha. Kebanyakan ureueng inong ban dirasa kuah cuh ludah. Habéh ludah terasa, ai ka bateue. Aju ngon awak rasa kuah. Sira kuku. Lego ujoe tu. Jikungko panggang. Ka troe jih. Nesa. Teupakon. Rasa, zuk, rasa tak batal puasa. Han bateue puasa. Asap hana bateue jih. Hai, ka asap hana bateue. Nyang meunyoe tajak tanyoe bak rot, na moto mé anoe i likot nyan, kemudian iteugon gah, ipeuleueh klot, itubik asap itam, keunong bak muka nyoe kiban. Ah, meunyoe watée lagée nyan ibu bapak itamong, han bateue puasa tanyoe. Pakon cit asap rukok bateue teungku? Kon nyan mak nyoe preh. Asap rukok nyoe bateue bang karena tapik rukok nyan. Tapik rukok nyan. Karena rokok nyan. Kalau seandai jih ureueng laén pik rukok, ipo asap rukok, itamong lam idong tanyoe, na bateue puasa? Ha? Makajih meunyoe masam dak singoh, yue piep bak aneuk. Kadang meukarat biôk. Ka tarék bupah sigoe ka poh bak idong nyan. Pakon nyan masam dak nyan. Tahu keunoe lebak meuteumé. Ya, ya. Masam dak. Hai Bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, puasa kita itu terbagi kepada tiga. Ada puasa awam, ada puasa khawas, ada puasa khawasul khawas. Puasa awam ini yaitu menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Bu hana tapajoh, ie hana tajieb, kemudian nyang peue-peue mantong membatalkan puasa hana tapeubuet, tapi keu gob kheun laju. Nyang puasa awam, keu gob takheun, kemudian nyang mupék-mupék ju, nyang sulet-sulet laju. Ah, nyan, nyan, nyan saja. Ah, nyan, nyan, Bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe puasa yang sering dilakukan oleh orang, kebanyakan orang. Namun ada puasa yang kedua. Walaupun kon tanyoe bak makam nyoe ibu bapak, kita yang orang awam bisa berusaha dan berusaha mencoba menjadikan puasa kita lagée puasa khawas. Puasa khawas nyoe puasa yang dilakukan oleh orang-orang saleh. Puasa di mana mereka menjaga diri dan anggota tubuh mereka daripada bermaksiat kepada Allah. Akhirnya, kon cuman pajoh bu yang dijaga, kon cuman nyang jieb ie yang dijaga, tapi peue cit dia menjaga dirinya untuk tak bermaksiat kepada Allah yang membuat batal pahala puasanya. Khamsatun asya'a tuhbitus saum. Ada lima perkara yang dapat meruntuhkan puasa, maknanya dapat membatalkan pahala puasa. Pertama, al-kazibu, sulet. Sidroe inong sulet ngon lakoe, lakoe sulet ngon inong. Nyoe ka mulai sulet-sulet lagée nyoe ibu bapak lam buleuen puasa, nyan bateue pahala puasa tanyoe. Makajih nyoe kakak-kakak, ibu bandua mandum, ibu babang, walaupun hal yang sepele dalam berkeluarga jangan kita berbohong. Bila lakoe ka mulai sulet ngon inong, inong ka mulai sulet ngon lakoe, secara tidak langsung ketika itu kita sedang mendidik anak-anak kita untuk menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Bék sulet. Ha, kiban cit, jujur ju lagée na, jujur ju lagée na. Kheun lakoe tanyoe na péng 15 ribée bak kah inan nyoe bukan teuk hana péng, hana rukok, masam dak rasa. Apa péng? Padahai péng kadang na. Sulet ni. Ji meunyoe hana jok, peugah hana jok. Péng na 15 ribée teuk, péng na kujok. 15 boh timang teungoh moh. Nyoe tanyoe cit teungoh moh, awak utang-utang ka tagoe. Sabab inong nyoe iteumé ilap bang, karena hana péng. Nyoe ibu-ibu, lakoe tanyoe hana keureuja, ha kan? Kemudian han item keureuja lam puasa, keu péng hana, beungéh tanyoe ha? Ngéh. Tapi meunyoe lakoe tanyoe ijok péng keu tanyoe, ijih iteungeut lam puasa, péng na, beungéh awak nyoe hana? Ha, deungoe, deungoe kan, deungoe kan? Ramé tanyoe tadeungoe ureueng bak gaki limong meukarat that puasa nyoe. Meukarat that puasa nyoe. Coba nyoe tu adik-adik lé nyang ubit-ubit. Tu adik-adik nyang ban-ban meukawen deh. Ada tips untuk kalian supaya aman di Ramadan nyang ukeue nyoe singoh. Kon Ramadan nyoe, Bu, Ramadan ukeue. Dan cara nyoe, dek, ka pernah lôn tuan peubuet beberapa tahun yang telah lewat. Nyoe cara mudah supaya beuseulamat dalam puasa. Contohnya, malam takbir singoh, malam uroe raya singoh, bloe céléng iték saboh. Céléng iték, ya. Tuléh ju inan, céléng Ramadan. Pasoe siuroe 10 ribèe. 10 ribèe dah. Nyoe nyang ka meukawen, nyang hana meukawen bèk lé. Nyang ka meukawen, 10 ribèe. Beuna kalender saboh, jih beuna kalender. Nyoe uroe nyoe na péng 30 ribèe, culok ju 30 ribèe, conteng kalender lhèe uroe. Berarti céléng tutang pada nyoe. Muphom kan? Gohlom trok masa ka tapasoe, jih mutang pada nyoe. Ka lewat lhèe uroe hana mupéng, ka dua uroe lewat, berarti tanyoe mutang bak céléng. Sigoe-goe céléng mutang bak céléng, sigoe-goe tanyoe céléng mutang bak céléng, céléng mutang bak céléng, tanyoe mutang bak céléng, céléng mutang bak céléng, tanyoe céléng mutang bak céléng. Keunan jih. Na péng tanyoe umpama jih gaji tanyoe biôh umpama jih 1 juta 500, pasoe ju keunan 500 ribèe atau 300 ribèe, conteng ju sibuleuen. Jih nyan jih, bèk mat-mat, bèk mata siat keunan. Na gob koperasi jak lam tunggèe utang pih keunan cit mata. Bèk, peuteun, peugah bak inong tanyoe, nyoe walaupun maté lôn, péng nyoe bèk kacok. Maté kah? Kukalon ilèe. Meunyoe meukarat that, bah, ho saja. Nyoe, nyoe, peuteun. Hai kan? 360 uroe, na péng na leubeh kureueng 3.300.000. Potong Ramadan, 300 ribèe. Ha, 330 ribèe deh, 3 juta 300, malam mak meugang jih singoh, malam mak meugang keuneuk puasa, hui ju inong laju. Nyoe padub kan? Kah mat iku lôn mat ulèe. Potong bebek angsa nyan. Seunang ureueng. Lah, bileueng péng, jok bak inong. Nyoe pat péng. Nyoe 3 juta 300 carông-carông kah lam puasa. Nyoe bèk kabu-kabu lé lôn. Lôn keuneuk ibadat, lôn teungeut-teungeut lam puasa. Keuneuk ibadat lôn. Nyoe bèk. 3 juta 300. Boh 100 siuroe, boh 50 siuroe ka peuhabéh. Ai nyoe keuluwarga ubit kon sép. Nyoe keuluwarga rayeuk pat sép lôn 100. Ilôn nyang lôn teupeue pokok jih seupôt uroe panamah di TV saboh. Seuleuh habéh nyoe ha. Nyoe meunyoe lagèe nyoe bang keuadaan, tataraweh mangat. Hana mupikeran. Tapi meunyoe teukeudi hana tapeusiap, memang nyoe susah, brat, tapi lapang di bulan Ramadan nantinya. Lapang bulan Ramadan. Cuba ujoe deh, hana beutôi. Abang-abang, cuba ujoe, cuba ujoe sigoe. Cuba ujoe sigoe. Inan keu watèe taplah teubuka, alhamdulillah. Nyoe ka jok keu Samadiyah, nyoe, kemudian nyoe, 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 kemudian teuk nyoe ka mat ikan, teuk ka meulanja ju ikan. Dia deungoe-deungoe dah. Beungoh deungoe, leuhô beudôh, sambông lom, asa beudôh, sambông lom. Ka meubuka di apa gola aneuk yah, meubuka yah, beudôh. Rukok cit kana. Taraweh tanyoe mangat, hana mupikeran. Tapi meunyoe péng hana tanyoe lam buleuen puasa, tataraweh hana timang. Alhamdulillahirabbil alamin. Até cit ka mulai, ya, teungoh beungoh ho kadang. Qiyamiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina, julu-julu belum tutup lah. Nyan inan keuh meunyoe kamoe pikeran tanyoe lagèe nyoe bang, imum taraweh hana nyang paih bak tanyoe. Ibaca meulet Fatihah lamsam sampoh di imum. Ibaca kancang, kamoe baca kancang, bagah biôh seumayang nyang piôh pikeran lé peue karat. Nyoe, serba salah. Pakon? Mupikeran. Tapi coba kalau hana mupikeran, na péng lam puasa. Geuh nyoe, uang itu Teungku bukan segala-galanya. Beutôi. Tapi ingat, segala-galanya yang kita lakukan di dunia itu butuh uang. Peue mantong nyang tapeubuet peureulèe péng. Memang péng bukan segala-gala jih, tapi mandum peureulèe péng. Jak seumayang bak meuseujid peureulèe péng. Bloe bajèe. Ngon tajak, ngon jakong. Meunyoe hana bajèe, hana jakong, jak seumayang, seulamat. Bulat keudadong nyan. Rukuk goe, rukuk nyan, sujud goe, sujud nyan. Kheun keudua pemuda ka pakat ngon ju meupeuet droe hana jalan nyoe. Taikat. Pakèk péng. Maka bèk peugah enteuk kan. Buah itu bukan segala-galanya, itu benar. Tapi ingat, bang, ingat adik tuan bandum. Tanyoe ka terperangkap di dalam media sipeng, ka terperangkap tanyoe inoe. Peue mantong nyang tapeubuet beuna péng. Meunyoe hana, cayée tanyoe. Peureulée péng, wajar, nyang mabök péng nyang kurang ajar. Nantong ji. Makanya ibu bapak mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Jadi, nyoe lam puasa singoh jaga lidah bék sulet. Yang kedua, toh membatalkan pahala puasa teungku, ghibah. Ghibah, al-ghibatu wal ghibatu ghibah, mengupas. Kheun keu gob, makanya kakak nyoe bék tajak bak keudè. Nyoe nyang meuupat jinoe kon inong tong kamoe agam pih ka mulai cit. Duek bak keudè. Dang-dang watée buka puasa, dumpeue takheun. Keu caleg talu takheun. Keu caleg meunang pih takheun. Keu tim sukses nyang ka gét deumam-deumam malang nyan pih takheun. Ya. Makanya nyoe ibu-ibu singoh jak bak keudè, peue nyang peureulée dong nyan lom. Jaga lidah tanyoe bék, supaya bék ghibah, bék tabuka aib gob. Sebab meunyoe ka treb tadi ka ngon tanyoe. Ka apa ka depu? Peue po? Lakoe sijih ka peuuroe hana iwoe. Pakon hana iwoe? Pakon hana iwoe malam jih hana iwoe dihila di inong nyoe dua bak lakée peue di meulo na. Entah beda mana kau kau. Ilôn meunyoe lôn keu lakoe ku tapi-tapi sipi ba bintéh. Panyang syedara nyoe. Nyoe ujong ikot lé nyan dong. Cit ka keuturonan ni lagée nyan, akah lagée nyan cit. Panyang ni, makai jak bloe ruboh bak keudè, jak bloe campi bak keudè, jak mita eungkot bak keudè siat ndrok. Padum teupeu tumpok bang? 25. 20 jeuet. 20 hanjeuet tajok, hanjeuet tajok ka keu bèk li. Padum teupeu tumpok? 25. 15 jeuet. Idih na 20, bukan 15 lagée. Nyoe miet, jadi biu. Sebab nyang carông beulanja inong, inong oh carông beulanja. Makanya meunyoe na péng tapeuleueh bak inong seulamat beulanja. Boh tomat na ék ipiléh ha. Cayée boh tomat kok ipijét. Nyang brok biôk kuneng bak ujong tomat hana jok. Meunyoe na moto-moto tamong mé boh tomat ngon moto keunoe, ya keuwala. 5.000, 5.000 sekilo, 5.000 sekilo, 15.000 sekilo, ikeu ni ka na meugunong meupeuet droe na kalon. Awak po boh tomat ikalon, cayée, cayée. Bèk tak-tak ka ramah, ka cayée boh tomat, bèk cayée, ka cayée, yo, itu dia. Itu orang dah. Campi rayeuk ipiléh. Ék dipiléh. Nyang keu nyan ureueng inong nyoe ingat, ingat. Meunyoe kuneng brok ujong teuk bagah dak brok, rot lam kulkas. Tanyoe agam kon lagèe na beulanja, ngon culok laju lam plastik apa. Oh, dia na. Na nyang meusaho campi embon ngon campi na. Makai, meunyoe untuk beulanja, oh peuleueh bak inong. Dan meunyoe aneuk miet jajan, meunyoe teukeudi keuneuk seulamat awak nyoe, oh bak mak ayah. Mak ayah le pui kheun. Meunyoe tanyoe ayah apa barang ada peuleueh? Ya es krim, ya es krim, ya es krim, ya. Pèng-pèng aja ju. Mak ayah kalau ya. Mak es krim, mak es krim, geupeu ka ék idong Cina. Yang pokoknya bèk tu. Awak peugét es krim teumanung keu siat ka 13 thon kumeukat es krim nyoe, keu nyoe baru kuteupeue ék idong Cina keu lagu. Itu hai. Maka nyoe ibu-ibu nyoe. Nyoe bak beulanja, ya ibu-ibu. Ha, hai lam puasa beulanja ibu. Maka beulanja bèk trép-trép kakak, sebab pakon untuk ghibah jadinya. Ghibah untuk. Kemudian yang seterusnya toh namimah. Namimah nyoe mengadu domba. Nyoe lagèe geupeugah lé Pak Keuchik bunoe. Nyoe jinoe kon pesta demokrasi telah selesai, Pak Camat juga na geupeugah. Nyoe bèk adu-adu lé. Nyoe nyang santiang-santiang dak jinoe caleg talu meuntri sukses nyoe. Wala. Nyang jeuet keu batin jinoe, nyang jeuet keu peunyakét batin jinoe kon tim sukses. Ijok péng 30 juta untuk teumu-teumu suara, padit, 100 droe. Dibom 100 sidroe. Uroe pemilihan dietong suara, 11 neuk meuteumé. Tim sukses teulée keu bak sagoe bintéh nyan. Meupikiran ni, hei bak caleg. Jok péng padit 30, teumé 11 neuk. Ho, suara. Caleg enteuk peugah tim sukses hana bagi péng. Tim sukses kadang kawai bagi péng. Nyoe kon peukara hareuem haleue lé, jinoe tapeugah nyan ju lé. Meunyoe keu hareuem, jeuet keu hareuem. Nyan, nyoe bèk tapeupaké-paké lé, mengadu domba. Bèk tapeugah-peugah lé bak caleg-caleg tanyoe nyang ka talu-talu. Bang, abang-abang lôn nyang ka tak, engkau tak terpilih sebagai anggota dewan, Bang. Tanda Allah teungoh sayang keu awak nyoe. Allah sayang keu awak nyoe. Allah tak ingin kalian berlarut-larut dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geupeuteun thôn nyoe, geupeuteun 5 thôn nyoe ilèe. Cara jih kiban teungku, 5 thôn ukeue singoh ék lom. Meunyoe hana cit meunang, 5 thôn ukeue ék lom. Hana cit meunang, ék lom. Sampai pajan, sampai jak bak tanoh, piôh sigoe. Jih sebab lagèe nyoe jih. Masyarakat jinoe kon ka carông doh. Kon ramé kok peugah-peugah bak tanyoe, tanyoe masyarakat nyoe ka, masyarakat cit. Masyarakat nyoe na peupeungeut-peungeut kamoe ka abéh carông, jok péng sampôh ju, kon carông. Banyak sekarang rakyat dan masyarakat menjadi pengkhianat. Khianat tanyoe. Yang mengkhianati saudara kita itu bukan orang lain, adalah kita sendiri. Péng tacok, ijih hana tatôb. Nyoe paki untông. Nyoe awak nyoe peutanggong desya teungoh di akhirat. Mantong. Nyoe kadang jilbab, nyoe na jilbab caleg. Kadang. Aduh, nyoe. Makanya nyoe péng-péng caleg nyang ka awak nyoe cok pulang. Awak ngon garak nyoe. Pulang ah. Ka abéh teungku kiban teungku lakèe bak lakoe nyoe. Ayah hi, lôn 500 kujok, jok péng ah. Wak pulang péng keu hai nyoe. Kah 300, lôn 3,5 juta, seuleu dong lôn. Sebab nyang ramé jujur inong, inong oh. Nyoe kali icok péng ah, hana icok lé pada inong. Nyang jujur. Makcik hana bisa lé doh ka lôn macok péng, cit macok péng idéh, laju bak laén teuma. Nyang gura buet nyang burék kamoe agam oh. Nyoe tarék jih himat nyoe. Habéh. Nyang péh-péh meja keu bak keudè kupi, teupak, pijih hana kuteumé sidroe teuk, kuteumé habéh mandum mata lôn. Peutanggong jaweueb singoh bang di akhirat. Tanggong jaweueb, bang. Han glah tanyoe, bang. Han glah. Hanya ya, mengadu domba. Kemudian peue lom? Wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Sumpah palsu, sumpah palsu itu dapat membatalkan puasa, pahala puasa seseorang. Tapi sumpah nyoe ateueh nan Allah. Wallahi, billahi, demi Allah kon lôn. Tapi oh tanyoe, bak watèe nyan bateue pahala puasa tanyoe. Kalau seandai bak sumpah lôn kon lôn, itanyoe peue bak budok lôn kon lôn, bak hareuem lôn kon lôn. Nyan hana kira sumpah, tapi sulet bateue cit puasa tanyoe. Bateue cit pahala puasa, kon puasa tanyoe nyang bateue. Maka jaga lidah kita, ibu bapak. Wan nadharu bisyahwah, yang kelima, dan jagalah, dan yang dapat membatalkan pahala puasa itu memandang dengan syahwat. Nyoe adik-adik nyang muda-muda adik. Hana peue lé awak nyoe duek binéh-binéh jalan pada lé puasa. Ban lewat aneuk gadih gob keunan keu mata tanyoe hana piôh-piôh. Ka jeuet piôh. Sabab pakon? Sama tajak intat pahala puasa keu gob. Hana peue tapeumeu'en puasa. Na istilah tanyoe jak peulalée puasa. Hana peue tapeulalée puasa sabab puasa kon aneuk miet. Nyang aneuk miet tapeulalée puasa, keupeue tapeulalée? Dang-dang meubuka teungku, barô jeuet tateubiet ibu bapak abang ban bandum nyoe, apabila sanggup kita nantinya menahan batin kita untuk tak mengatakan untuk orang lain. Meuteun lidah bèk kheun keu gob. Bak pakon? Eunteuk tameurumpok bak rot na macam-macam ureueng. Na nyang meudeh uk keuribu gohlom ikoh lom. Nyang ai pakon hana ikoh laju woe raya ka trok. Nyan pahala puasa bak uk keuribu wang teungku. Wah na meupeue-peue tanyoe. Na gob jak ngon inong jih, keubeutulan ma gak iju inong i lagak lakoe. Mubalek mata abang. Hana deuh laén. Na nyang modern kadang eunteuk inong i lagak lakoe ya gak anco biu. Teuga doa peugaséh bang. Duek nan muka nyoe teumui inong. Tanyoe sabab keumauan tanyoe cit keu gob dong. Maka meunyoe hak ék tateun lagèe nyan bang, leubeh gèt teungeut-teungeut di rumoh. Gulé-gulé na di rumoh. Meunyoe na jambo tanyoe lam blang, ék na nyan. Kalon, dah mirek-mirek apa, kalon, kapun, kapun, kapun. Duek gulé, gulé, duek, duek gulé. Nyan, nyan dong buet tanyoe. Hana beulanja teungku, nyang keu lagèe cerita bunoe kalau mau aman. Malam uroe raya nyoe singoh, mulai, mulai. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan hadiah Ramadan yang pertama itu menjadi cahaya bagi kita ketika sampai di alam barzakh. Yang kedua, Al-Quran. Al-Quran nyoe, ibu bapak dan bandum, geupeutron lé Allah Taala juga di bulan Ramadan, tepatnya di malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyoe lebih baik daripada 1000 bulan. Sigoe taberamal bak malam nyan, pas malam Lailatul Qadar, sama lagée taberamal 1000 bulan. 1000 bulan nyan padum, Teungku? 84 thon 3 buleuen. Aléh 83 thon 4 buleuen. Nanti ujoe keuetong rumoh pejabat nyang kuetong mai lôn nyan. Pokok 1000 buleuen. Ya kan? 80 thon. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pas malam Lailatul Qadar, tameuseulaweuet sigoe, bang, pahala sama lagée tameuseulaweuet sabe-sabe seulama 83 tahun 4 bulan. Sama dubnan pahala. Jadi Lailatul Qadar nyoe hana peue tapreh jih. Kon deungoe-deungoe kon Lailatul Qadar, Teungku, kon bak kayée sujud. Ih, kreueh, Teungku. Beutôi. Tapi ingat, yang sujud nyan roh daripada an-nabas, roh pepohonan itu sendiri. Segelintir manusia yang Allah nampakkan pepohonan itu sujud di hadapan mereka. Biôh. Maka bak mangga nyang na keu rumoh tanyoe, bak rambot nyang na cabeueng di ateueh bubông tanyoe, pakon hana imusu-musu lam puasa dan isujud? Berarti hana isujud? Isujud. Sebab kon bak rambot nyang sujud, roh daripada pepohonan itu yang sujud. Sebahagian daripada mereka, bak watée nyan ibu bapak yang mulia-mulia, geupeudeuh lé Allah, langsung bak kayée nyan sujud, langsung bak u nyan sujud, langsung bak pisang nyan sujud. Maka jih Lailatul Qadar nyoe hana peue tapreh. Nyoe malam 21. Malam 21. Takumiet teungoh ikôt rumoh kah dok. Takon bangon. Ayu boh kupi bak inong kah. Kon peulaén dah bak mangga ikôt rumoh kah, ubit dong dak isujud-sujud di tanyoe tu kon. Hana maté tanyoe. Bak mangga ikôt rumoh bang cabeueng dan bibi tanyoe tu isujud nyan tu maté ma tanyoe. Keu peuradok sujud, meuka saya meuka maté. Dak tapreh dari beungoh trok seupôt, dari seupôt trok malam trok beungoh, meunyoe kon jatah tanyoe Lailatul Qadar nyoe bang, tak akan pernah nampak. Kita diperintahkan untuk beramal malamnya. Ya, walaupun hana deuh takalon Lailatul Qadar, tapi malam Lailatul Qadar, kemudian tanyoe na beramal, amal kita dihitung sama dengan amalan 1000 bulan. Sama ngon 1000 bulan. Tarawih sama dengan 1000 bulan kita lakukan tarawih. Nyan ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Teungku, meunyoe teukeudi singoh meurumpok Lailatul Qadar, peue nyang lôn baca, Teungku? Peue nyang musti lôn baca? Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nyan baca mantong. Hana carông bahasa Arab, Teungku. Bahasa Aceh mantong. Lakée-lakée amphon mantong. Soe teupeue kadang ibu-ibu nyoe meutuwah tuboh, Bapak. Ban tajak pajoh sawo, tabuka tingkap, takalon bak pisang, ilikot sujud mandum. Nyang kiban, Teungku? Doa ju, "Ya Allah, Tuhanku, peuamphon desya lôn, peuamphon desya aneuëk-aneuëk lôn, peuamphon desya lakoe lôn, peuamphon desya meuleuntée lôn." Takalon mantong cit sujud. Phon desya tuan inong ngon tuan agam lôn, peuamphon desya cok lôn, cék lôn, bang lôn, peuamphon desya syedara-syedara lôn. Mantong cit, phon desya mandum umat Nabi Muhammad. Mantong cit, peuriksa lé. Kadang cit keubeue beurubah. Dia kamoe kuboh ibabah dan meudoa na, keurai keubeue na. Tanyoe udeb beucarông cit. Bék enteuk ban takalon bak pisang ka rubah, tanyoe tameudoa ka hék, tameudoa hana budoh-budoh bak pisang, dak peugoh malako tanyoe mangat mujarab. Hai, hai, budoh. Ka trok aku meudoa ka ni budoh-budoh, apakah biuk teungoh teuqadar malam nyoe? Budoh lakoe nyoe ilôn meuteuntée keubeue teungoh huköm ka nyan. Meunyoe lagée nyoe keujadian, trok maté tanyoe lakoe nyoe teuingat di geutanyoe. Nyoe trok bak tingkap aja ka teukem. Kheun bak aneuk, nyang keu inoe mak kah meukuboh ibabah. Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ya, Lailatul Qadar ya, ibu bapak ya. Pepohonan itu yang sujud. Maka oleh karena demikian diturunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar itu, ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah, dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia. Ha, di langit dunia itu, langit dunia itu langit pertama. Inan na saboh pintoe disebut dengan Babul, pintoe nyan dijaga oleh seorang malaikat bernama Ismail. Ha, geuh nyan. Nyan pintoe nyan dijaga lé sidroe malaikat nan Ismail. Inan na masjid Baitul Izzah nan. Ha, ya? Baitul Izzah, inan keu geupeutron Quran, kemudian lheueh nyan baru secara berangsur-angsur. Nyan malaikat Ismail nyan mempunyai pasukan 70.000 orang malaikat. Setiap daripada 70.000 nyan na pasukan 70.000 droe sapo teuma. Nyan keupeue malaikat nyan? Untuk jaga langét pertama nyan. Sebab syaitan jiék u langét jih. Syaitan tahu betul kapan pintu langit itu dibuka. Watée teungoh ujeuen. Nyang lagée ujeuen bunoe pintu langét teuhah, maka teungoh ujeuen na geulanteue deh. Keupeue geulanteue? Untuk dak syaitan deungon ék u langét. Nyan jih. Syaitan nyan ék u langét bah kon lagée tanyoe ék bak u. Iji meusambong-sambong iji keu nyoe. Sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, meusambong-sambong lagée ureuëng ék bak pineung 17 Agustus nah. Nyang keu lagée nyan syaitan ék u langét. Tapi nyang ék bak pineung kon syaitan, nyan ureuëng. Untuk bèk tapiké mai likot nyang keu lagée nyan syaitan ék u langét, syaitan ék u langét nyang keu lagée nyan. Kon. Lagée nyan bang ayah ék keunoe, ék keunoe. Ilôh lé kilat, keusyupuk ilôh lé kilat. Bing ilôh lé kilat, gulubu mitak lé geulanteue, meutabu syaitan watée nyan lam donya. Kuta Saih rot meu-50 boh. Labu Haji enteuk meu-15 boh. Pakon miet dah ideh Teungku, jeuet cit inoe 15, ideh 20. Na masalah ke? Nyan nyang putôh takue, nyang teusuet jaroe. Syaitan hana maté jih walaupun teusuet jaroe. Geuh nyan, teusuet ulée, hana maté keunong geulanteue. Yue raba ulée teupot. Mita ulée nyan salah cok kon ulée jih. Ulée gob. Ui ko ka. Nyan dipuwoe rumoh syaitan. Soe nyang tukang peuubat syaitan? Soe nyang peuubat syaitan? Ternyata nyang peuubat syaitan nyan tanyoe deh. Tanyoe nyang ureuëng toik-toik sarang dong. Nyan keuh nyan dokto syaitan. Minta maaf ibu, minta maaf agak kuto bi ulôn peugah haba untuk labite dong. Jadi kan meunyoe teukeudi na sidroe ureuëng toik sarang dong. Aneuk-aneuk syaitan nyang ubit-ubit na dimita pluek aqua jak teun ié. Pluek aqua syaitan kon pluek aqua tanyoe. Nyan keuh ié ureuëng toik sarang dong aku ubat. Puwoe rumoh. Enteuk na bang, kadang enteuk sakét idong, keunong geulanteue siliek keunan. Indak bèe bak kacok. Tasaih bang. Indak. Beli baju jengkol. Puléh idong syaitan. Makai meunyoe na ngon-ngon tanyoe nyang toik sarang dong jeuet tauk jeuet lagèe jeuet. Ah, tengok kamoe lah, hana-hana. Betul. Tapi, tanyoe na rukhsah dalam agama. Na masa-masa tanyoe kadang nyoe payah toik sarang dong di. Payah jak bak krueng cut sarang dong. Pakon? Pakèk siling beuli. Hana mungkin tatinggong. Makai le masjid-masjid pakèk sarang dong. Kon salah cit ureuëng masjid. Sabab kon peulaén, na nyang pakèk jeans, na nyang pakèk liwuli, na nyang pakèk liwija. Jadi kiban, ka sarang dong ju. Geuh nyan, nyang peuubat syaitan tu, Bu, makiban tapeugét, nyang peuubat ka peuubat. Jadi, na rukhsah lam agama jih kon, jeuet toik sarang dong nyan apabila kita mudarat. Contoh laén, tanyoe woe lampôh itileb lé bui, sakét ié, nyan hana peudu. Nyan hana peudu. Sarang plueng laju. Jih keu nyan jih. Bentuk bui tok, ié sakét. Allah Tuhanku, ié peugah Teungku malam nyan, oh, nyoe dah, ni sarang dong, ya Allah Tuhanku, ubat syaitan nyoe kudu. Du, ié meukubang bui di nyoe. Bagi cit, bu meukujoh-kujoh di mata halam. Hana masalah. Ubat syaitan, aku ubat syaitan. Kiban tapeugét maka bagi di nyoe. Tidak keu nyan jih. Iji kan, makna jih fanatik nyoe, fanatik keu agama nyoe ibu bapak dan menuruti perintah agama nyoe, iji nyoe na rukhsah jih. Na rukhsah. Ha, lagèe contoh laén tu, tanyoe pajoh bu pakèk jaroe. Ha kan? Na nyang pakèk sendok. Kalau taseutôt Nabi tanyoe, Nabi semua makan makanan tu pakèk tangan, pakèk jari. Dan jaroe Nabi nyang mulia nyoe watée geupajoh makanan, dua jari manis dan jari kelingking, jari kelingking dan jari manis ini, kelingking dan manis, hana keunoe makanan. Itanyoe tapak-tapak jaroe, muat teuh hubung jaroe. Untuk seutôt Nabi bisa? Hana bisa, Pak. Na saboh-saboh masa bisa taseutôt lagée Nabi pajoh, na nyang saboh masa hana bisa taseutôt. Jadi hana bisa jih tapeusulo mandum. Hana bisa jih. Lagée contoh tu, Nabi makan pakai tangan, hana pakai sendok. Apakah Nabi, jameun Nabi hana sendok? Peue sendok? Sudok na tanyoe. Pakon cit geupakai jaroe Nabi tanyoe? Geupakai tangan Nabi kita ternyata baru-baru ini baru terbukti. Di ujung jari kita ini, ibu bapak, Allah letakkan bakteri yang baik yang dapat menghancurkan makanan itu dengan cepat. Meunyoe teukeunong jaroe, bagah brok makanan. Maka i, gulée lam basi, gulée lam cawan, meunyoe keunong jaroe bagah basi. Bu lam kosmos, meunyoe keunong jaroe bagah basi. Ada bakteri geupeuduek lé Allah, bakteri yang baik di sinoe yang dapat menghancurkan makanan itu dengan mudah. Maka meunyoe tapajoh ngon jaroe, usus hana meukarat that. Lagée nyan. Oh, lôn teungku musti lôn seutôt Nabi, musti pakai jaroe mandum, lôn han pakai sendok. Bék lagée nyan cit. Na jih masa-masa nyoe musti pakai sendok. Contoh, pajoh mi kuah. Ngon jaroe. Duek bak warong, "Bang, mi kuah satu, pakai telur." Coplok, Bang. Peuduek sendok dua ni. "Saya nggak pakai sendok, Bang." "Pakon hana pakai sendok, Bang?" "Seutôt Nabi." Model lagée nyoe pulo, Bang. Meurujoh-rujoh mantap buhan tu. Hana bisa. Ijih na nyang pakai sendok, musti pakai sendok. Na nyang pakai tangan. Nabi tanyoe makan tiga jari. Betul. Peue nyang geupajoh lé Nabi? Kurma, roti. Tanyoe gulée meusantan hana bisa lé neuh. Pajan lheueh. Tanyoe meubuka keunoe gulée meusantan lé neuh jaroe, bak taraweh kali tanyoe mantong pingan bu. Paki cit teungku, geunyoe ju. Kuat ju ji. Ada kan lagée nyan ji. Peusiblah ju, turit tu, untuk aja. Bék rayeuk-rayeuk that cit. Jrai dalam. Ya, jrai dalam. Sebab na seubahagian tanyoe manusia nyoe, Bang, kan, sueb tanyoe, oh, rayeuk. Meunurot babah. Puh, puh, puh. Sipak keudeh, sipak keunoe uet, sipak keudeh, sipak keunoe uet. Bék lagée nyan, beuseulo baju. Nah, beuseulo. Geuh nyan. Abang, bapak, ibu, mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang dapat membatalkan pahala puasa nyoe dalam, yaitu memenuhi perut ketika berbuka dengan makanan yang haram atau yang syubhat. Padit rugoe tanyoe kakak tateun deuk, Bang, dari beungoh trok seupôt, sementara ketika kita berbuka dengan barang yang haram atau yang syubhat. Nyan saban lagée tapeugét saboh rumoh bak teungoh kota, gedung selesai kita bangun, kotanya kita gusur. Hana manfaat. Kemudian yang seterusnya toh lom, yang dapat membatalkan pahala puasa, yaitu ketika berbuka terlalu kenyang. Trok. Sebab syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe lam bulan Ramadhan dua boh watée. Dua boh watée. Cot uroe, rab-rab meubuka. Meunyoe cot uroe tanyoe mantong iblang, iblang jeureuneh tu. Ilueng jeureuneh. Meunyoe jeuet keu lôn jeuet, meunyoe jeuet keu tajeuet, mangat matai tajeuet. Makai nyoe abang-abang dan bandum, meunyoe keureuja lam puasa di blang, Bang, poh 7 tajak, poh 11 beukatawoe. Poh 3 tabeurangkat, poh 4 tawoe, atau poh 2, poh 4 tawoe. Lagée nyan jih. Batasi bi keureuja tanyoe lam buleuen puasa. Sabab pakon? Bak keureuja lam puasa nyoe keuh syaitan teuk dibisik dalam hati tanyoe jeuet meubuka. Nyoe pulang ka 16 watée, 15 watée. Buka aju kan, buka aju kan, buka aju kan, peulaén do. Nyoe bajée uroe raya neuk gohlom na, péng ka hana. Nyoe beulanja di rumoh ka hana, meunyoe ka puasa hana ka keureuja, meunyoe ka keureuja hana, hana ka keureuja hana beulanja, jih keuwajiban ka. Ka meubuka aju. Na pokon do Tuhan maklum keuadaan ka. Dak ka meubuka dak hana beungéh Tuhan. Ka ureuëng keureuja, ka ureuëng hana, ka meubuka aju. Inoe keuh syaitan. Watée nyan tapeusalah Tuhan watée nyan. Hana peue-peue, hana Tuhan, hana beungéh Tuhan. Karena keuadaan kah lagée nyoe Tuhan cit nyang tukang peugét. Meukarat kah lagée nyoe Tuhan nyang tukang boh. Tuhan maklum keuadaan kah, kamoe buka laju. Buka laju. Inan geutanyoe wie uneun hana ureuëng taseunom ju lalung sigoe. Ka toe tateungoh. Menyesal kita setelah itu nantinya. Ha, nyoe beuingat. Kemudian yang kedua, pajan lom toe syaitan ngon tanyoe, watée keuneuk-keuneuk meubuka. Jaga lom. Siat-at mata tanyoe bak jeuem. Kalau lé bak jeuem. Padahai deuk tanyoe hana lé watée nyan. Haus tidak kita ketika itu. Tapi mata siat-at bak jeuem. Pakon? Dipeubeudôh selera makan tanyoe lé syaitan. Beudôh selera makan. Maka tanyoe nyang agam dak jeuet lam puasa nyoe bék sering tajak bak dapu. Kalon gata meja na. Nyoe, nyoe ilée enteuk, kemudian kutambong ngon nyoe, kemudian kutulak ngon rujak biuk, kemudian baru ngon iboh timon, kemudian baru tarék rukok. Nyoe bék, paki cit. Peuteun. Peuteun. Cok ie. Nyoe nyoe teuh meubuka. Ilôn kalau lôn di rumoh meubuka, bang, langsung lôn pubu ju. Hana pajoh-pajoh kueh lé. Tông pubu ju. Cok ie, jép. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya? Kemudian jép ie biuk, kemudian jép iboh timon, cok timon bu, boh bu ju. Ya ju bu. Lheueh pajoh bu, seumayang. Seumayang. Nyan lheueh nyan bang ya. Tapi bék bu tamah haji. Ilôn ojek lagée nyan ji bu tamah hana pat iduek lé teumpat timon bu. Model reuloh-reuloh siblah-blah hai. Bék cit lagée nyan, bu biôh doh. Keuseulamat nyawöng doh. Atau tameubuka, ya kan? Pajoh kueh sikrek, tulak ngon ie, piep rukok sibak. Kalau mil peuhabéh sibak, kalau samsu bék. Mil peuhabéh sibak, kecuali samsu lé teugiléng. Dikon na giléng ah. Peuteubiet bakong di luwa. Jadi teutarek lagée asap kereta apui. Nah. Nyang peuhabéh sibak, lheueh nyan paksa droe seumayang, lheueh seumayang ujoe peurasa teuk, insya Allah hana teurasa lé deuk tanyoe. Ujoe kan? Ha, tapi meunyoe tapeudiyeu inan ikeue makanan. Nyoe glah beutimon. Nyoe payah lheueh dari babah tanyoe nyang ka pupur nyoe. Abu mak bunga, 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 bunga. Cit han lheueh hi. Peulheueh siat muh, muh, muh lom. Nyang meubuka 12 jaroe kon tanyoe agam biasa. Tanyoe agam bah. Ie siblah kueh, siblah rukok, siblah. Gitu. Gitu. Rasa hana teumé piep lé rukok ha. Sak laju ilée, sak laju ilée. Igob meugeureuek angén iteubiet tanyoe, barô rhom iteubiet lom. Nyan duek peunoh. Nyoe bateue pahala puasa nyoe. Ilôn teungku lôn meumita cara haleue teungku. Ngon nyang haleue kumeumita teungku. Beutôi. Lôn pajoh pih barang haleue, dak troe pih barang haleue teungku. Beutôi. Allah sangat benci kepada perut orang yang dipenuhi dengan makanan yang halal. Peulom nyang hareuem. Engka cateueng, meunyoe itu, kalau seandai jih glang tanyoe bisa dimusu itu meunak i dalam. Ih, muat peue-peue nyang na geulanteue. Padahai hana bisa dimusu. Maka peuteun bang biôh-biôh, peuteun, peuteun. Iji kan? Perkara yang dibenci oleh Allah, mengisi perut dengan makanan yang halal terlalu penuh. Beungéh Tuhan geutanyoe, banci Allah geutanyoe. Perkara yang makruh, walaupun tapeubuet nyan makruh hana meudesya, Tuhan banci geutanyoe. Kan? Maka buet-buet taleuek nyan walaupun jeuet buet taleuek, meuguncang aras. Allah benci kepada orang yang suka mentalak. Dia tu maleuek. Makanya meunyoe teukeudi na beungéh ngon inong, sundek ngon inong, bék peuteubiet-teubiet kata-kata taleuek. Kiban cit, peuteun-peuteun até ilée. Ingat keu aneuk, ingat keu keuluwarga, ingat keu ureuëng chik tanyoe. Hék that ureuëng chik tanyoe bak dimeuuseuha untuk dipeukawen tanyoe dilée. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Al-Quran yang akan menjadi lampu bagi kita ketika sampai di dua alam nantinya, alam barzakh dan alam akhirat. Al-Quran nyang toh, nyang keu bacaan Al-Quran nyang tatem baca. Makanya nyoe ibu-ibu, 16 uroe teuk, 14 uroe teuk tapuasa nyoe. Bék panyang, biôh jeuet. Bék saboh surat, saboh ayat jeuet. Woe taraweh buka siat. Atau lheueh seumayang maghrib buka siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Sadaqallahul azim. Kadang om karak tak kalau habéh jih. Malam singoh, "Allamal Qur'an, sadaqallahul azim." Ya. 30 uroe, 30 boh ayat meudeungoe. Laju. Daripada hana. Padit ramé tanyoe kakak nyang mengakui Al-Quran kitab suci, na nyang 5 thon, 6 thon, bahkan na nyang trok 10 thon belum pernah, tak pernah kita menengok Al-Quran. Nah, ya. Nyoe adik-adik yang muda-muda deh. Betapa banyak daripada kalian yang tak pandai membaca Al-Quran itu kitab suci kalian. Hana carong tabaca Quran. Makanya bukan lepa keuci bunoe. Untuk pemaju agama, pemaju gampông diserahkan kepada pemuda-pemudi, setidaknya kalian bisa Al-Quran. Beutatu'oh cara seumayang. Bukan cuma administrasi gampông atau nyang muphom tanyoe, tapi keagamaan kita juga mengerti. Meurunoe baca Quran. Kalau kamoe di Labuhan Haji deh, Bapak, lam buleuen Ramadhan lagèe nyoe na beuet inoe bak meuseujid inoe. Inoe na? Hana lé, oh? Na? Sama. Ha, na deh. Nyoe adik-adik lôn. Tanyoe nyang hana carong beuet. Tameurunoe bak teungku kadang tanyoe ka rayeuk malèe. Duek inan. Ka lam Quran. Eunteuk lé nyan meu'en HP lom. Piôh siat meu'en HP, ya. Kon teupiôh sabe dah siat. Lheueh beuet eunteuk tutoe beutroe teungoh beungoh. Kalau inan, tangan tameurunoe. Kapan lagi kalian bisa belajar, mau belajar tentang Al-Quran? Beuet. Nyoe adik-adik lôn nyang beuet. Kalau kamoe idéh ibu, kon na diintat kui. Dari ureueng gampông kon na keunoe jatah kui, intat kon ureueng beuet. Inoe na? Alhamdulillah, tamah beutôi. Eunteuk bèk salah kheun. Teu'uh até awak nyoe. Sabab ureueng nyang beuet bak masjid nyoe, ibu bapak, sibuleuen peunoh nyan dipeukhatam Al-Quran untuk peuglah fardu kifayah. Sabab lam saboh gampông nyoe beuna sidroe nyang khatam Al-Quran. Sithon beuna sidroe, meunyoe teukeudi hana ban saboh gampông tanyoe desya. Jadi makai na beuet meuseujid lé ureueng tuha-tuha tanyoe dilèe geupeugah beuet meuseujid keupeue? Untuk peuglah fardu kifayah. Awak nyoe teungeut di rumoh, kamoe beuet inoe makai intat kui. Jadi meunyoe awak nyoe intat ayam mangat keu biôh, nyan maksud jih. Bèk keu boh godok sagé nyang kira-kira ka kreueh lagèe kayèe, ya. Leumbut-leumbut, alhamdulillah. Kupi ya sigoe kupi susu. Mangat dak até kamoe meuseujid inoe. Ha, boh rhom, kon? Boh rhom intat sigoe keunoe. Dan tanyoe dek nyang beuet bak meuseujid lagèe nyan cit. Meunyoe gohlom gèt tupat tajwid bèk karat ngon mic ilèe. Eunteuk tapeugah eunteuk awak gampông hana jeuet lé teungoh baca Quran nunggu. Ka beungèh keunong ayat Quran. Kon keu ayat Quran na beungèh keu awak nyoe, keu su awak nyoe, ha. Beulaku ya ngon tah na tu'oh peubeda, bèk mic ilèe, bèk mat mikrofon. Afala ta, ya, ya, ta, ta'qilun. Nyoe deh lagèe nyoe. Tuhan sakét até deungoe. Tapi coba kalau mangat pun awak nyoe. Hana umat muslim nyoe nyang banci deungoe bacaan Al-Quran. Bila na lam batin nyoe terasa terganggu ngon ayat Al-Quran, kakak ibu, yakinlah ketika itu bahwa kita lebih hina dibandingkan Abu Lahab. Abu Lahab mantong galak ngon Abu Jahal deungoe Quran. Pernah awak diboikot Al-Quran di Arab nyan. Wahai penduduk manoe, penduduk Quraisy, tanyoe payah taboikot nyoe hana meu'oh. Pakon? Ramé, ramé awak tanyoe tamong Islam, tamong agama Muhammad karena ideungoe bacaan Al-Quran. Luar biasa sihirnya Al-Quran itu. Jadi kiban cara Bang Hab, ikheun lé Abu Jahal. Geuh nyoe cara nyoe, taboikot. Boikot akibat meunyoe na Muhammad dan sahabat Muhammad membaca Al-Quran, yue tôb geulinyueng bak awak tanyoe. Mak, oh lagèe nyan, Bang? Lôn bang kah lagèe nyan cit. Mai bak lôn lagèe nyan cit. Boh pengumuman kepada penduduk Quraisy semuanya, bila kalian mendengar Muhammad dan sahabatnya membaca Quran, tutup telinga kalian. Jangan kalian dengar. Suatu saat nanti kalian akan meninggalkan agama nenek moyang kalian. Ramé syedara tanyoe nyang ka ikot sabab ideungoe Quran. Tôb geulinyueng. Setuju, setuju. Ka jeuet. Siuroe dua uroe, Abu Lahab hana ideungoe Nabi baca Quran. Hana peue-peue. Meugantoe minggu, ada terasa berkeinginan lam batin Abu Lahab nyan untuk deungoe Nabi Muhammad baca Quran. Tapeugah hana mangat, oh mangat baca Quran, tadeungoe su Quran. Nyoe tadeungoe Muhammad baca Quran, tanyoe boh peraturan. Bèk deungoe, ka tanyoe teuma buka. Ah, Nyoe meunyoe kuteubiet wak deungoe Muhammad baca Quran, ti ikalon malée Lahab, malée Jahal, ka nang peue tu. Malée. Kira Abu Jahal malam nyan teuingat keu nyan cit. Jak deungoe di Bang Lahab hana meupeue-meupeue boh peuraturan. Susah kok tu. Takeuneuk deungoe keunong peuraturan. Han tadeungoe hana mangat deungoe tanyoe. Iya Abu Jahal deungoe nyan cit Abu Lahab. Nyoe malam nyoe bah kuteubiet kujak rumoh Muhammad kon. Jahal pasti deungoe. Pasti deungoe. Sebab Nabi teungoh malam baca Quran. Hai, di Abu Jahal pih lagèe nyan. Nyoe malam nyoe kujak rumoh Muhammad, Bang Hab pasti deungoe. Ha, keujak tu. Sidroe tamong rot blah ni, rot blah noe, sidroe tamong rot blah noe, kama Nabi na. Trok bak sagoe nyan, teungoh meujeungeuk, bandua meujeungeuk. Ai, kheun Abu Jahal. Bang, bang. Ho. Peue buet bang nyoe, bang? Mai kah buet nyoe. Jih sabab meunyoe bèk keunong tanyoe, kai tanyong tanyoe, tanyong juga ilèe. Peue buet bang nyoe? Ikah buet nyoe. Teuadé bandua bak sagoe nyan, teuduek. Dak tapeugah that barang gaki, oh mangat su bacaan Al-Quran nyoe. Nyang keu nyan, ilôn di malam ilôn teungeut nyang keudeh nyan teuingat lôn pike lôn malam nyoe kah teungeut kah jaga kah. Ilôn pike bang teungeut bang kana bak sagoe lagi. Malam nyoe teubiet ka. Nyoe tiep dua-dua dah nyoe dong bak bawah di bagoe nyoe. Lagi Abu Lahab nyoe galak deungoe bacaan Al-Quran. Kalau geutanyoe, cuman nyang kira-kira tajwidnya beres. Kan lagèe nyan jih. Irama na mubiuk dan palek-palek. Bèk ibayati bak soal, bak jawab, jawabul jawab ka hijaz. Talawok-lawok. Di teungoh-teungoh tapeuduek kak mané biuk. Manya beungèh gob. Lagèe nyan, kon beungèh bak su Al-Quran. Maka beuet ju Al-Quran beuet. Nyoe adik-adik lôn belajar kalian Al-Quran dengan baik, insya Allah Al-Quran nanti yang akan membantu kita ketika sampai di hari akhirat. Iqra'u Qur'an li'annahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Al-Quran, karena Al-Quran akan sampai pada hari kiamat untuk memberikan syafaat kepada orang yang membacanya. Baca Quran. Bang-abang, baca Quran. Tanyoe teungku-teungku, baca Quran. Bèk tapeusép ngon teungku tanyoe, han tatem lé baca Quran. Han sép ngon teungku-teungku tanyoe nyoe. Makanya adik-adik nyang gohlom carông baca Quran deh, maka sulitlah bagi kalian nanti untuk menjawab pertanyaan Mungkar Nakir di alam barzakh. Wa ma imamuka? Meuteun singoh han tateumé jaweueb, Al-Qur'anu imami, apabila kita tak pandai membaca Al-Quran itu sendiri. Maka abang-abang teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meurunoe deh, meurunoe baca Al-Quran. Abang, meurunoe. Ibu, meurunoe. Meunyoe hana carông, lakèe meurunoe bak lakoe. Hana item peurunoe lé lakoe, wajéb bagi sidroe lakoe jak mita gurèe untuk inong untuk peurunoe Al-Quran. Sebab nyan fardhu ain. Fardhu ain, setiap harinya kita berkekalan dengan dosa apabila tak pandai membaca Al-Quran. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, 15 uroe ka tapuasa, na 16 uroe ka nyang ka puasa. Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, bacaan Al-Quran kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan mudah-mudahan tameulakèe bak Allah, dak jeuet Ramadan yang Allah titipkan kepada tanyoe, kemudian Al-Quran yang Allah turunkan sebagai kitab suci geutanyoe adalah menjadi lampu penerang bagi kita di dua alam nantinya, yaitu alam barzakh dan di alam akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak tuan bandum, poh 12 lewat ka hana peutakarat lé doh. Nak tapidato dak cit hana ulim nyoe ka poh 12 lewat noh. Ka lagèe manok sakét nyoe. Manung-manung, manung-manung, manung-manung. Jadi peucit jinoe, pat na silap, lôn lakèe meu'ah, beuretan meu'ah.